Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Oh, Teungku na ka piôh. Pajan keunoe? Alhamdulillah, beuklam ka troh keunoe lôn woe, kan. Ah, kiban? Dari Nagan Raya ka troh keunoe lôn woe. Ya. Nyoe, Bu, nyang lôn kalon bak media, bak media sosial, na saboh video, video Mualem, ka beredar meusaboh nyan, Bu. Tentang Oh, dalam hai peue? Dalam hai meunoe peugah. Apabila meunyoe meunang Prabowo, ya, MOU Helsinki nyoe peue kheun? MOU Helsinki. Helsinki. Ha, jadi kiban cara Mualem, berarti ipeugah apabila peumeunang Prabowo ilée. Ha, jadi nyang keu menurut pandangan droe, Abu, dan menurut droe tu peue? Kiban? Jadi Mualem geuhimbau masyarakat geuyue peumeunang Prabowo dilée. Ya, peumeunang Supaya Prabowo. Nyak jeuet jalankan MOU Helsinki. Ya. Ah, meunan. Nyan na bak, Na, bak HP na, ka beredar dum. Ci lôn eu lé, lôn hana muphom cit nyang tang ku eu. Ha? Na peureulée MOU nyoe rampông di bak tanyoe mandum, peue nyang ka meujanji lôn syeueh tanyoe? Na peureulée bit peumeunang Prabowo. Ya, ié peumeunang Prabowo lé. Alah, Mualem, Mualem. Lôn teukem kucit, ya. Jih meunoe, nyang seubeutôi jih nyoe kan. Nyang seubeutôi jih, peukara MOU nyan sika selesai. Ka selesai dari awai. Cuma nyang geutanyoe kon MOU tanyoe tacok nyan, kon pemerintahan sendiri, Ya. otonomi luas seluas-luasnya. Ma geutanyoe uroe nyan, karena pemerintah droe pulang teuma uroe nyan. Padub boh periode phon, phon geuduek Abang Wandi. Ho nyan geuduek Mualem. Cuma meunyoe masa ureuëng nyan hana geuduek, inan hana selesai, teuma ureuëng nyoe pun tapeuselesai, pulang urusan ngon Prabowo nyoe. Ya. Pun harôh teken Prabowo nyan. Ngon na teken ureuëng nyan Yusuf Kalla. Hai teumasok SBY. Sedangkan geuduek ureuëng nyan teungoh na ureuëng nyan. Mampu hana selesai lom. Cuma meunoe hai nyoe ka toe keu pemilu. Oh, ka toe pemilu. Ka toe pemilu, ka macam leumah. Teuma bak lôn meunoe, Hamdeh Mualem nyang meunurot lôn simak, bék nyan geupeubloe di Aceh. Ha, sabab ureuëng Aceh uroe nyoe ka geutuoh soe Prabowo nyan. Dan ka geuturi soe Prabowo nyan, kan? Jadi meunyoe nyan tapeubloe, kon maju, mundur. Bahkan uroe nyoe, peue na kheun, nyan Mualem mungken ka mundur, ka itreun. Peue meunyoe istilah ikheun nyoe, giwang nyan meunyoe istilah jih, ka jitreun. Karena pakon meunyoe nyan geupeugah, Hamdeh nyan bék geupeugah sapeue masalah peukara nyan, karena nyan sidroe pimpinan bék geuajak. Meunyoe ka geuajak, nyan bah netral mantong pakon. Contoh lagée Al-Mukarram gurée geutanyoe, Abi Lam Pisang, nyan hana meungajak keunoe, hana meungajak keudeh. Padahai jeulaih-jeulaih Abi uroe nyan peunukong Hanif. Ha? Ya. Mulai phon uroe nyan bah geuék phon Hanif geulakée idin bak Abi, sehingga batée peusijuek, Hanif uroe nyan phon, buet Abi peusijuek Jakarta. Hai na tajak geutanyoe. Ya, ya. Tapi uroe nyoe hana pernah geuhimbau keupada murit bahwa harôh peumeunang Hanif. Karena pakon tanyoe harôh netral, leubeh-leubeh lagée nyan uroe nyoe ureuëng partai. Deuh na nyang dukong Hanif, deuh hana galak keu nyan. Gara-gara nyan. Juga uroe nyoe nyang dukong Prabowo gohlom teuntée peunoh. Gohlom teuntée peunoh 100%. Meuplueng dua ureuëng. Ha, maka bak lôn hom lah nyan Mualem ka mungken ka lagée nyang peundapat droe kan. Ha, cuma meunyoe neutanyong bak lôn, meunyoe peukara MOU nyan nyan leubeh rampung lom ukeue, ha, ci peumeunang gab that tiga kali. Karena pakon? Uroe nyoe nyang na seumiké untuk nanggroe, nyang na seumiké untuk masa depan ukeue, nyang na seumiké untuk masalah peukara MOU, mungken satu-satu jih gurée geutanyoe. Abi Lam Pisang. Yak nyan mantong geuduek, geuéh, geudong, ateueh nama geuduek geutanyoe teutap geubicarakan teuntang keumuslihatan Aceh nyoe. Hana beuh laén nyang geupeugah. Ha, bahkan uroe nyoe, kurasa meunyoe gab that nyoe meunang ukeue, hana teususah lé bak talobi. Karena pakon? Seubahagian-seubahagian ata lam peujuangan uroe nyoe ka le nyang ka isahkan. Walaupun geutanyoe gohlom peuduek dalam pemerintahan. Contoh tapeugah. Kop surat uroe nyoe. Kop surat peue? Kop surat. Partai. Kop surat geutanyoe uroe nyoe Singapura. Ka isahkan oleh Indonesia untuk gab that. Kan hana hék lé bak talobi. Ya. Nyang keudua, stempel cap sikureueng nyang na bak jaroe raja. Inoe ka na bak gab that. Ho nyan masalah peukara peuék bandera azan, na bak gab that. Ho nyan masalah huköm Al-Quran, hadis dan ijma. Meunyoe jameun geukheun, "Wa man lam yahkum bima anzalallah." Uroe nyoe geutanyoe na huköm geutanyoe, Al-Quran, hadis dan ijma. Na lam gab that. Jadi pane brat lom. Maka jih di tanyoe uroe nyoe saban-saban tapeujuang, tameulakée bak Allah uroe nyoe dan tahimbau keupada masyarakat, kali nyoe ci bantu gab that. Insya Allah deungon tabantu gab that nyoe, mudah-mudahan ukeue leubeh jeulaih dan leubeh cemerlang masalah peukara keudamaian Aceh, masalah, peue nan dikheun, kemakmuran Aceh, insya Allah deungon idin Allah. Jadi meunan Teungku. Teuma meunoe, Abu. Ya. Teuntang masalah masyarakat nyoe, keuna teuntang masalah ureuëng Taliban jameun. Nah. Na Taliban, na pendukung-pendukung GAM, nyoe keunan na peugah partai. Ya, ya, betul. Pendukung GAM dan ureuëng-ureuëng Taliban kan. Ya. Jadi kan watée takalon secara logika geutanyoe, Ya. nyoe nyang takalon jih berarti termasuk Abi. Ya. Termasuk Abi teuntang masalah ureuëng nyang peudong Taliban. Ya. Teuma saat nyoe kadang mungkin ureuëng Taliban hana geuteupeue kadang nyan gab that, kadang keu ata Abi. Kiban menurut droe? Insya Allah, sebagian ureuëng geutanyoe Taliban nyan, karena Taliban mandum keseluruhan uroe nyan 36 ribée seluruh Aceh. Sebagian na jeuet keu ureuëng gerakan, sebagian na nyang keumbali keupada dayah balek, geujak beuet-beuet atau untuk geusambong lom iéleumé nyang ka lheueh pernah geuteurimong bak Abi ataupun geujak peubarô. Jadi, insya Allah, ata nyan hana peue-peue akan tahimbau cit. Bahkan gurée geutanyoe bersama kayém geupeugah bak YouTube ataupun melalui medsos untuk geugajak balek untuk kembalikan kepada bak teumpat dasar awai. Berarti Abu meunoe. Ya. Partai gab that nyoe berarti posisi jih dua boh. Ya. Berarti idong dalam perjuangan saboh. Berarti idong saboh tu dalam keulamaan. Ya. Jadi meunyoe tadong rot garéh perjuangan meunoe, nyang mangat takheun laju. Meunyoe PA nyoe bagian teuntara, maka jih sebagian aneuëk Taliban nyang ka likot, dari Taliban nyang teulibat langsung keu Aceh Merdeka, langsung na bak PA. Cuman gab that nyoe meunyoe istilah geutanyoe kheun na kheueh barisan sipil dan ureuëng peugöt peujuangan. Hai teumasok droe Gabi, sidroe kadi negara uroe nyan kan. Hai teumasok lôn uroe nyoe, teumasok ureuëng peugöt peujuangan dari awai cit. Bahkan na keududukan lôn uroe nyan sebagai panglima muda GAM. Oh. Aceh Raya, ya, meunan. Jadi hana asing nyang seubeutôi jih. Maka jih, lôn pun sangat meuharap keupada Taliban, bék plueng keunoe keudeh ilée that. Na dua boh hal, na dua boh kubu, ataupun na dua boh moto nyang paleng mudah tarapat. Bahkan uroe nyoe, leubeh-leubeh uroe nyoe beutateupeue di tanyoe mandum dan lôn ngajak keupada masyarakat mandum beugeuteupeue bahwa geutanyoe uroe nyoe di Aceh leubeh teubaik uroe nyoe na kheueh saban-saban geutanyoe tabangon ataupun tadukong parlok. Karena parlok nyoe lahé jih na kheueh nibak rahim peujuangan. Kadang-kadang hana galak teuh nyoe, tadong rot deh, hana galak teuh keudeh, tadong rot noe. Ya. Jadi nyang maksud jih, bék plueng bak garéh-garéh, bak garéh parlok nyoe. Karena parlok nyoe si ata tanyoe nyang seubeutôi. Deungon na korban ureuëng Aceh, deungon na keunong ilanya ureuëng Aceh, deungon macam-macam dum keujadian di Aceh teungoh masa thon nyan, maka jih lahé lah saboh parlok. lahirlah partai untuk khusus untuk Aceh. Maka jih pakon daerah laén hana. Ha, daerah-daerah laén kan hana. Cuma khusus Aceh nyan na. Ha, maka jih lôn ajak dan lôn himbau kepada masyarakat mandum, mari sama-sama tadukung parlok. Ya, oh, neudukung gab that ka leubeh gét lom. Ya, meunan. Nan mantong gab that. Meunyoe na nyang gab that, keupeue taplueng ngon brok that. Oh, meunan. Ka meunan? Ya, meunan. Jadi, insya Allah, leubeh-leubeh lagèe lôn Teungku na. Lôn, lôn ék kali nyoe. Ék caleg? Ah, lôn ék caleg bak DPRA. Karena lôn ka geupeugah Dabi, geupeurintah Dabi, droeneuh Abu Samad, wajéb ék. Jadi, nyoe Abu saboh teuk, ya. Abu. Berarti watèe lôn kalon video nyan, Abu, ya, watèe Mualem peugah haba nyan, na ipeugöt video di koh-koh sikhan. Jadi, ulôn peugah haba Abang Mualem, meuteuna ada lé ureueng tu, man. Nyang keu nyan, maka ilôn kadang-kadang seudeh keu cit watèe lôn ngieng nyan. Berarti kan ka hana lé wibawa geutanyoe. Padahai nyan harôh geusesuaikan. Keuadaan geutanyoe uroe nyoe peue nyang peureulèe jeuet geupeugah lagèe Mualem. Hamdeh Mualem nyang hak, nyang hak that-that uroe nyoe keuh geuhimbau untuk kebersamaan. Setidak jih ka hana geukheun keu gob, geukheun mantong, "Hai ureueng Aceh, mari sama-sama geutanyoe bak parlok." Bèk geupisah. Karena parlok nyoe mandum-mandum mata nyan nyang seubeuna jih. Nyan sidroe panglima geutanyoe. Aneuk nyan mandum. Nyang seubeutôi jih di bawah payong nyan nyang seubeutôi jih parlok nyang na di Aceh nyoe. Cuman karena hana teuh peugah, hai peue payah kupeugah teuma kan, Teungku. Ya. Toh ya iteunak igob duna ban lé teuh. Ka hana yum lé. Nyan sidroe jenderal ureueng nyan dalam perjuangan. Tapi lagèe nyan dicaci maki, bahkan bawahan droe gohlom nyang caci maki nyan. Cuma kiban taneuk peugah teuma. Nyan pih hana geusadari nyang jatah nyan uroe nyoe mengajak dan menghimbau kepada semua pihak, baik pun gerakan droe geuh maupun ureueng-ureueng laén, mari sama-sama kita dukung parlok uroe nyoe. Meunan nyang beutôi jih. Karena parlok nyoe sebenarnya dimiyueb ureueng nyan. Karena lahé dalam perjuangan. Dari rahim perjuangan lahé jih. Dari keu nyan sebenarnya. Teuma nyan hana geuteurimong geutanyoe. Geukoh mandum. Teuma pun tak peusalah ureueng laén. Dan geutanyoe uroe nyoe meu'ah tapeugah gab that uroe nyoe. Sama-sama ureueng peugah perjuangan saban ngon nyan. Tanyoe ka hana pernah tapeugah nyoe jih. Ha, jadi meunan guna. Nyang leubeh kureueng haba lôn. Jeuet teurimong nasihat Abu, nasihat Abu nibak uroe nyoe, Abu. Gét, alhamdulillah. Gét. Terima kasih. Gét. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Abu.